Inabat ha Eastern Visayas an epekto han magnitude 7.5 nga linog nga tinama ha Mindanao kanina la han aga. Nagresulta ini hin suspension of classes ha ngatanan nga lebel sugad man an trabaho. Nagkamay-ada gihapon temporaryo nga brownout ngan precautionary evacuation sa mga baybayon tungod han tsunami advisory. Sumala ha PHIVOLCS, an epicenter han linog in ha baybayon han Davao Oriental, pero inabat an kusog hini ha Leyte, Samar ngan Eastern Samar. Nagpagawas dayon hin mga pahimangno an mga LGU para ha seguridad han mga residente. Ha may dulong Eastern Samar, ginpugngan an mga parapangisda nga magpadagat. Ha Dulag Leyte ngan Southern Leyte naman, ginmandoan an mga molupyo nga harani ha baybayon nga kumadto ha mga hataas nga lugar. Nagpagawas an PHIVOLCS hin tsunami alert para ha Leyte, Eastern Samar ngan Southern Leyte ngan gin-aghat an katawhan nga mag-evacuate. Pira ha mga bungto nga nagsuspender hin klase ngan trabaho ha Eastern Samar an Guiuan, San Julian, San Policarpo, Taft, Lawaan, Genmac, Llorente, Balangkayan, Hernani, Oras, Can-avid, Arteche, Quinapondan, Jipapad, Sulat ngan Llorente. Ha Leyte naman an Ormoc City, Baybay City, Palo, Hilongos, Villaba ngan Carigara. Ha Tacloban City, gin-evacuate an mga pasyente ha hospital ngan nagkagawas an mga tawo tikang ha City Hall ngan malls. Temporaryo nga nagsara an dako nga mall para hin inspeksyon. Ha Catbalogan City, Samar, temporaryo nga igin-udong an cash assistance distribution para han mga biktima han Bagyo Opong, pero nagpadayon la kataliwan masiguro an seguridad. Temporaryo naman nga igin-shutdown han ESAMILCO an usa nira nga substation nga nakaapekto han power supply ha Llorente, Balangkayan, Maydolong, San Julian ngan Borongan City. Bisan kon waray nahipatik nga danyos o namatay ha rehiyon dara han linog, padayon an inspeksyon ha mga estruktura ngan pagbantay ha mga baybayon. Gin-alsa na an tsunami warning, pero nagpabilin an pahimangno han PHIVOLCS nga magin alerto pa gihapon an publiko tungod han posibilidad hin mga aftershocks. Tikang ha syudad Borongan, Heidi Upada, Eastern Samar News Service.